Yesu kuti ameni. Amen. Tiyamike Mulungu wakumwamba kuti leronso latikhalira tsiku la mtengo wapatali limene ife ana a Mulungu tasonkhana kuti tikamve mawu a Mulungu, komanso kuti tikakhale mkati mwa sabata lathu tikudyetsedwa ndi Ambuye. Ine ndichiyese chinthu chamwayi kwambiri kuti ndili pano pamudzi wa kwathu. Ameni. Amen. Munthune mwandiyimika muno ndi mmudzi mwathu mwenimweni, zavuta kwa basi. Ameni. Amen. Tiyeko apa ndiye kuti nkatere nkuona timalata takumudzi paselipo apo, ndiye kuti zavuta, mundigwirisa pambali chifukwa ndikufunika ndikachoka pano nanga ndiserereke ndikamwe madzi kumuziko. Amen. Ameni. Amen. Ndiyamikira abale ndi alongo a pano pa Songani amene mwachiona cha mtengo wapatali kuti tikhoza kusonkhana komanso kumva mawu a Mulungu. Ameni. Amen. Choyamba abale, ndikhulupirira kuti tonse amene tikusonkhana kusonkhanira kuchoonadi cha Mulungu, cholinga chathu ndikuti miyoyo yathu ipitebe mtsogolo, kukhuzidwa ndi kupitabe kwa Ambuye mosabwerera mbuyo. Nkoyamba kukumana pano, koma dziwani kuti ine nzanu ndine okondwa kuti ndaona nkhope za anthu akumudzi kwathu. Ine dzina langa ndine Twaibu Ahmadu Hamid Ali. Ulendo wanga ndi wautali kwambiri kuchoka ku dziko lapansi kufika pano mmene tikukumana lero. Nkhani yake ndi yosausa kwambiri kuifotokozera, koma tamverani mmene ife tonse anthu titumikira Ambuye, tisamachiyese chinthu chophweka kapena kuchiyesa chopanda pake, chifukwa kunjaku anthu ali m'machimo adzaoneni. Machimo anthu akuchimwa akudziwa, akuchimwa asakudziwa, akuchimwa mwadala, kotero kuti kufika lero kuti tikumana pano chifukwa cha dzina la Yesu, kunjaku kuli zinthu zosausa kwambiri. Na nzanu mukundiona pano, ndachoka mziyangoyango zochuluka zokodwesa za dziko lapansi. Nthawi yayitali imene takhala tili ku chipembedzo cha Satana, zinthu zathu zakhala zisakuyenda monga mmene inuyo mukuganizira. Mpaka lero, ngakhale ine ndidatuluka chipembedzochi, koma ndimati ndikudziwiseni kuti kunjaku kukuyenda chinthu china. Chikamayenda chinthucho chikumamveka ndi mapazi ngati Chikhirisitu, koma sindicho. Amen mpingo. Amen. Kunjaku kukumveka ndidi, chikumveka ngati ndi Chikhristu ndithu chikamayenda, koma si Chikhristu ayi. Kotero kuti chinthu chimenecho chanyamula anthu ambiri pa ulendowu, mipingo yochuluka, magulu ochuluka, mafuko komanso manenedwe ambiri akuyenda mchinthu chimenecho naganiza kuti akupita kumwamba. Koma zokhumudwisa zasala pang'ono kuchitika, chifukwa Yesu Khristu amene timuyembekeza akubwera ku dziko lapansi kuti adzaweruze mipingo ndi anthu amene anaziganizira okha kuti akupita kumwamba, koma akusemphana nalo khomo lolowera kumwambako. Ndikunena izi chifukwa chani abale? Ndikutanthauza kuti mkati mwa ulendowu wa dziko lapansi kudauka mipingo yochuluka. Satana nayenso adautsa china chokhala ngati Chikhristu mdziko lapansi, chimene mdierekezi mothandizana ndi magulu oyendesa dziko lapansi limene mukulionali anachipasa zinthu chokhala ngati Chikhristucho zofananafanana ndi zinthu zakumwamba, ndi zimene anthu ambiri akupusa nazo ngakhale masana ano. Mukatuluka kunjaku muzimva nyimbo za makwaya zikuyimbidwa bwinobwino mwanthetemya, ambiri akukhutira kuti akuyimbira Mulungu, koma posachedwa basi imeneyo iphonya khomo, chifukwa yayimba nyimbo ngati za Mulungu koma akulemekeza Satana. Okondedwa, posachedwa pompa tikhumudwa, chifukwa kunjaku kuli ulaliki umene ukulalikidwa ndi kuphunzitsidwa pansi pa mipingo yoyamba ndi anthu ku dziko lapansi, imene pokhulupirira kuti tikupita kumwamba, tikhumudwa posachedwa chifukwa tili kuphonya khomo, titazindikira kuti tidatsata munthu osati Mulungu. Chifukwa cha icho, okondedwa, khalani m'maso kuyang'ana ndi chidwi kunena kuti dziko silili mmene inu ndi ine tikuganizirayi. Dzikoli layenda mopotoka. Ine nanzanu, chifukwa ndikuchokera ku chipembedzo cha Satana kwa nthawi yayitali, ndili ndi chithunzi chonse cha zopotokazi, ndili ndi kuyang'ana kwa chidwi kwa zopotokazi. Okondedwa, inu ndi ine tiye timvesesane bwinobwino pamene tikuyenda ulendo umenewu, kuti maso athu akhoza kutseguka ndi kuona chinthu china chachilendo chimene chitithandize ife kuti tikafike kumwamba m'malo mopombonezeka ndi zinthu zimene zikuyenda mdziko ngati Chikhirisitu. Okondedwa, dziwani kuti angakhale inu ndi ine tikhala mdziko lino lapansi natiganizira mozama kunena kuti tikumpembeza Mulungu, komatu anzathu sakupembeza Mulungu woona, akupembeza milungu ya ku dziko lapansi, chifukwa Satana mdierekezi wayika maziko pa zotchedwa mipingo. Iye wayala mphasa yake mmenemo, kotero kuti ambiri akungoyendamo osadziwa kuti kumene tikulowera ndi kuti. Ameni mpingo. Koma tiyeni inu ndi ine lero tiuyese mwayi kunena kuti Mulungu watipatsa kuthekera kwakuti maso athu akhoza kuyamba kumatseguka ndi kumaona kuti aa, angakhala ayimba koma ayimbira Satana, angakhala alalika koma alalikira Satana, angakhala avala koma avalira Satana, ngakhala akudya koma akudyera Satana. Ameni mpingo. Amayi ndi abambo, dziwani kunena kuti posachedwa tikukocheza pa gombe kufika kwathu. Chifukwa cha ichi, maso athu sakufunikatu akhalebe pansi ndi kupusisidwa ndi anthu amene akutsegula mipingo ku dziko lapansi mu dzina la matchalichi koma akuchokera ku chipembedzo cha Satana. Ameni mpingo. Amen. Tamverani, kunja kuno kuli bungwe limene limatchedwa kuti Jesus Seminary. Abale awo abungwe limeneli amawatcha kuti Christianity without Jesus. Mwa njira ina, abale awo abungwe limeneli lotchedwa Christianity without Jesus, anthu amenewa ndi obuka ku dziko lapansi. Anabwera mu dziko lapansi lino ndi malingaliro ofuna kutsegula mipingo ku dziko lapansi ndi cholinga choti anthu amene angamathawe kwa Satana kufuna kupita kwa Mulungu akafikirenso m'manja mwa Satana imweyo, koma mu dzina lakuti achipenta chinthucho chili ndi poster yotchedwa tchalichi kapena chotchedwa Yesu kumene. Ameni mpingo. Amen. Kodi zikumveka izi? Mabungwe amenewa a Jesus Seminary komanso Christianity without Jesus ndi mabungwe a chipembedzo cha Satana ku dziko lapansi. Amenewa ndi opeza bwino. Mkatikati mwawomu muli magulu amene amawatcha kuti ma Jesuit, anthu anzeru. Osata bwino za chipembezo, owerenga bwino Baibulo, amene ngalawa ya dziko lapansi yotchedwa Chikhristu choona inanyamuka m'masiku a Yesu Khristu mtumwiyo. Tamverani, ambiri amene adakhulupirira ndi kuyenda ndi Mulungu naona kuti akukocheza ku gombe lodala la Mulungu, mdierekezi sichidamkomere chimenechi. Iye adaganiza kuti popeza kulibe china kunjaku chimene anthu akonda koma mawu a Mulungu, ndipo sitingakope nkualowetsa mwakachaso, sitakwanisa kuakopa kuti alowe m'mabala, abwerere kukuba, ayi, amenewa ndithu akupita kumwamba, tipange bwa? Ndi anthu amenewa adalowa kuchotchedwa Chikhristucho nkukayamba kumanga ndende zokhala ndi mayina a Chikhristu, ndi cholinga choti mmenemu akadzadzanamo, akatopamo, aine ndiona ngati nditatuluka mpingowu ndilowe mpingo wina. Polowa mpingo wina asakafikire kubala, koma akafikire pa uchimo wa ine, koma ntachipenta dzina la Yesu. Kodi zikumveka izi? Kotero kuti magulu amenewa otchedwa Jesus Seminary komanso Christianity Without Jesus akhala akuyenda mdziko ndi kumanyengerera anthu amene Mulungu wagwirisa ntchito. Tamverani, pa mpingo ku dziko lapansi Mulungu adayikako mphaso zimene zimachita kolingana ndi mmene Mulunguyo adampatsira. Target ya bungwe limeneli, ya anthu amenewa, akafika pa mpingo ngati pano, amayang'ana munthu amene akuonesa ukaswiri kufotokozera bwino zinthu za Mulungu. Kodi zikumveka izi? Amen. Magulu amenewa akamuona kuti munthuyi ndi wochenjera bwino, ndi wolongosoka machitidwe a zinthu, nkuthekanso kuti ngakhale kasukulu ali nako, magulu a Jesus Seminary ndi Christianity Without Jesus amapeza anthu ati amenewo nkuwauza kuti bwanji tituluke tiyambe tchalichi pambali. Kazikumveka zimenezi? Munjira ina amabwera ndi mawu akuti tingotsegula ministry, utumiki. Kazikumveka izi, wokondedwa? Khomo lotchedwa ministry ku dziko lapansi lakhala khomo la mdierekezi limene anakalitsegula ku chalichi choona chopita kumwamba, ndi cholinga choti anthu apatuke, ukhale mpatuko pakati pa ana a Mulungu, kuti m'malo mokalowa kumwamba tigwere m'misasa ya mdierekezi. Kodi zikumveka izi? Ndi chifukwa chake mwaona kuti zaka zimene zapita kumbuyozi matchalichi ku dziko lapansi abuka chisawawa, anthu tagawana, ife akuti, ife akuti, ife akuti ku dziko lapansi. Okondedwa, nimati ndinene ichi: ulendo uwu umene anthu tikulowa mmakachisi oyamba ndi anthu, tikupusisika kuganiza kuti tikupita kumwamba, komatu posachedwa tikhumudwa, chifukwa amene anatitenga ndikutiuza kuti tiyeni akutisokeza kutipitisa ku chimene sichikupita kumwamba. Chifukwa chani? Ziwanda ku dziko lapansi zatenga nawo maonekedwe a tchalichi mdziko lapansi lino. Kodi zikumveka izi? Tamverani, ziwanda ku dziko lapansi zayamba kutsegula matchalichi, zikumatchedwanso Chikhirisitu. Ndikuchenjezeni, mwina mungakapuse ndi piyano mukakayipeza, mwina mungakapuse ndi keyboard, mwina mungakapuse ndi sound yotchula Yesu, koma ziwanda zikutsegula matchalichi ku dziko lapansi, kotero kuti matchalichi amenewa ndi misampha ina imene mdierekezi wayiyika ndi cholinga choti ana a Mulungu akalowemo. Ine mpingo ndimafuna kuti mmawa uno ndichenjeze chimenechi, kunena kuti Maziko owona a Chikhirisitu agona mwa Yesu weniweniyo, pakumva chiphunzitso cholondola cha Baibulo chosapotozeka ndi azungu kapena mabungwe obwera kudzagwira ukapolo mipingo yathu, potipachika zinthu zimene ife tingatsatire koma tisakudziwa kumene tikupita. Kodi zikumveka izi? Amayi ndi abambo, tiye tikweze maso tione. Ngakhale chipembedzo chathu chopemphera pa sabata cha 7, tamverani, nachonso chakhala msampha wokola anthu mosayang'ana bwino, chifukwa kuntunda wena adachita dyera. Kodi zikumveka izi? Adachita dyera, nalandira ndalama, napusisidwa, naduliridwa matikiti a ndege, napita ku mamitingi akuluakulu amaiko akunja. Pobwera kuchoka kumeneko, anatibweresera zovala zachilendo pakachisi. Kodi zikumveka zimenezi? Ameni, ameni. Pali chinthu china chopsa kwambiri chimene chikuyenda ku dziko lapansi, chimene mpingo ukufunika utsegule nacho maso, ndiye zizindikiro za mmipingo, zomatamata za mmipingo. Zimenezi zayamba kuyenda kaye ndi salu zimene azimayi akuvala zotchedwa uniform. Kodi zikumveka? Akupasani salu yabwinobwino kuti imeneyi ndiye uniform ya chalichi chanu. Kodi zikumveka izi? Koma mukaona kuti mkati mwa saluyi akumatirani chizindikiro, chizindikiro chimene sichikukutengerani kwa Mulungu, koma chikuchemerera malonda a Satana pakati pa chalichi. Kodi zikumveka zimenezi? Chifukwa cha ichi, mipingo yambiri imene yalowa modzayamba mipingo iyi ku dziko lapansi mothandizidwa ndi magulu amenewa a Jesus Seminary, kapena kuti Christianity without Jesus, mipingo yambiri ikuyenda koma m'masisitimu achikunja. Amen, amen. Mpingo wokondedwa, pamene tasala pang'ono kufika kwathu, inu ndi ine, tiye timulola Ambuye atithandize kuti tipeze malo amene tingakhalepo, amene mzimu wa Mulungu satitsutsa ndi zimene anthu akhoza kungotipachika nazo. Ameni, mpingo. Tamverani, lero ndi chaka cha nyuwani, tikutero ati? Koma chimene chili choona chake nchakuti chaka chino si cha nyuwaninso, ndipo chakacho sitidachita, sitidachilowe. Kodi zikumveka zimenezi? Amayi ndi abambo, tamverani, mutha kuona kuti pakati pa usiku umene wangothawu, anthu anali pa chikondwerero cha mulungu Disemba, mulungu wamkazi, ndi mulungu Januwale, mulungu wa mamuna, amene amapanga chikwati usiku 12 koloko mu dzina la nyenyezi za moto zimene timazitcha kuti ma fireworks kapena kuti makombola. Nkhani yosausa, nkhani yayitali, okondedwa, ikusoweka Ambuye atithandize. Amayi ndi abambo, ku chipembedzo cha Satana kummawa kwa dziko kuli kadziko kena kamene kamatchedwa kuti Cyprus, kali ngati pa chilumbalumba ndi kumene likulu lenileni la kufotokozera mozama za Mulungu, kapena kuti ukwati wa chipembedzo cha Satana umene umachitika pakatikati pacha pa usiku. Tamverani, tili ndi utatu ku dziko lapansi wa mdima wa Satana umene umatchedwa kuti Trinity. Kodi mukundimva? Tili ndi Satana mwini wake amatchedwa Lucifer. Mulipo? Mukumva? Ndiye Luciferayi ali ndi mzache amamutcha kuti Beliyali. Kodi mukundimva? Ndiye iyeyi ali ndi mzacheso wina amene amayima ngati mkazi wa Lucifer, amamutcha kuti Satana che. Ndiye kuti mwapanga milungu inga imene ikukupasani trinity imene inu mumayilambira kuti Atate, Mwana ndi Mzimu wacha. Kodi zikumveka izi? Zimene mawu a Mulungu sakutitsimikizira kuti chili choncho chinthucho ayi. Tamverani, milungu itatu imeneyi ili ndi zikondwerero zawo zimene zimachitika, koma kunyanja, pansi pa nyanja, kapena kuti kumayiko a mdima, kapena kuti mdziko la Satanali, ali ndi tsiku limene amalitcha kuti Baigunumara, Baigunumara, kapena kuti wedding day. Kamukundimva kaya? Tsiku la ukwati wa Lucifer komanso Satana chei. Kodi mukundimvesa zimene zokondedwa? Now, Satana che uyu ndi wamkazi, mzimu wa ukazi umene ukulamulira nyengo imene tikutaniyi, tikukhalayi. Kodi mukundimva makosana? Amenewa ali ndi tsiku limene amasangalala ngati tsiku la ukwati wawo. Kamukundimvesa mpingo? Kuchipembedzo cha Satanako kumakhala chikondwerero choyimiridwa ndi mwezi wa Disemba ngati mkazi kuyimira Satana che, Januwale ngati mamuna kuyimira Lucifer. Amakumana midnight ya pa 31 Disemba. Kamukundimvesa makosana? Ndiye iwowa amautsa nyenyezi mdziko lapansi zimene zimaphulika. Ndakhumudwa kuti anzanga achipembedzo cha Seventh Day kumene, anzanga opemphera pa Sabata, mukunditumizira mauthenga lero pa foni, ngwali wali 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 wali, mwakombola mwani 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 2012 20 chakuti chakuti, happy new year, wali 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 wali. Zikuyenda mmafoni nyenyezi za mdierekezi zimene zimalumikizisa ukwati wawiriwa mnyengo imeneyi imene timayitcha kuti chaka chacha chatsopano. Tamverani okondedwa, ife ngati ana a Mulungu tili ndi kalindala yathu, ndipo kalindala yathu ndi ya Chiyuda. Kodi zikumveka izi? Nonse ana Mulungu mudziwe kuti tikamafika April mpamene tikuyamba chaka. Kodi zikumveka zimenezi? Ameni mpingo. Kotero kuti ichi chikuchitika lerochi ndi chikondwerero cha Misisi Satana ndi mwini wake Lucifer, ndipo chimenechi chimachitika usiku wa ukwati umene nyenyezi za moto zimayenera kuoneka ku dziko lapansi. Okondedwa, mmene kukucha leromu, anthu ambiri alowa mchikondwerero cha nyenyezi za moto, ndipo tinatuluka m'manyumba mwathu kukapanga nawo chikondwerero cha nyenyezi za moto usiku pamene makombola aphulitsidwa dziko lonse lapansi, kummawa ndi kumadzulo, kumpoto ngakhalenso kumwera. Usiku wa 12 koloko umenewu, nyenyezi kumaiko onse a dziko lapansi za Satana zinaoneka. Okondwerera chikwatichi ndi mamembala a zipembedzo zonse, kuphatikizamo inu ndi ine, tinajoyina chipembedzocho ndipo tapanga nawo usiku. Ambuye atithandize. Kodi zikumveka izi? Kodi mukumudziwa Muloma inu? Ndi wochenjera kwambiri mmene amapanga kalinda yoyendesera dziko lapansi. Ameni mpingo. Kotero kuti mkalindala ya Chiroma mmenemu, ife amene timadzitcha anyamata oyang'ana masomphenya mtsogolo, amene timatsata bwino ulosi, amene timalondola bwino zimene zolembera zidafotokoza, nitimazitama. Kuti ife sitili mchiikomunizimu, sitili mchikatolika, tikunama. Tajoyina chifukwa tikukondwerera nawo masabata, maholide, miyezi imene Muloma adayipanga yomwe imatikochezesa ku ukwati wa chikondwerero cha usiku wa Satana ndi m'bale wache, Disemba komanso Januwale pa 31, pakati pa usiku pamene nyenyezi zimayaka. Inu ndine timakhala kuti talowa nawo, koma mwaumbuli. Ameni, mpingo. Amen. Ambuye atithandize mmawa uno umene tingautche kuti wapa 1 mu kalindala ya Chiroma. Kodi zikumveka izi? Amen. Mmene ana a Mulungu amene mumanena kuti inu simungalambire nawo chiphunzitso cha Chiroma, mwakondwerera nawo kuti mwalowa mchaka chacha. Simukumvatu, simukumva. Kodi zikumveka izi? Amen. Satana akutibwitika ndi machaka kuti diyesa zinthu zosadya. Okondedwa, tulukani mmenemo, anthu anga. Kodi zikumveka izi? Amen. Tiye titulukemo, chifukwa chimene chachitika usiku ndi chipongwe chachikulu kwambiri. Satana wachitira chipongwe ana a Mulungu amene akungoyenda ngati mbuli ku dziko lapansi, osadziwa kumene akuta, kumene akupita. Ameni, mpingo. Amen. Nchifukwa chake, okondedwa, ndikunena kuti mabungwe awiri amenewa, Jesus Seminary komanso Christianity Without Jesus, analowa m'mipingo ndi kukatipusisa kuti tikondwerere nawo zikondwerero zimene zimakhala ndi dzina la Yesu. Ameni, mpingo. Amen. Ndiye kuti posachedwa pompa tasala pang'ono kupembezanso chinthu china chosausa kwambiri. Tipembeza posachedwa nyenyezi imene ikubwera mu Easter. Nkhani yosausa. Ameni, mpingo. Amen. Ameni, mpingo. Amen. Posachedwa kutsogoloku kukubweranso cha Easter. Easter. Kazikumveka kaya? Amen. Kuchokera kwa mulungu otchedwa Astoreti amene mukampeza m'buku la Mafumu. Ameni, mpingo. Amen. Nayenso Satana wacheranso pamenepa kuti ambiri apembeze nawonso nyengo iti imeneyi. Koma inu ndine ngati ana a Mulungu, kodi kalindala yathu ikutiuza kuti tichite bwanji imene tikuchoka ulendowu kupita kumene tikupitako? Ameni, mpingo. Amen. Ife ana a Mulungu sitiyenera kupanga nawo zimene dziko lapansi likutani, okondedwa, likupanga. Ndidule komanso mobwereza, chigawo chino chakanthawi kochepaka ndimati ndikugawireni kuti chaka chino tikamafikanso Disemba titulukiretu mu chipembedzo chimenechi, osapanga nawonso. Ameni, mpingo. Amen. Mpingo wa Mulungu, musapange nawonso, musayerekeze ngakhale kupha chiweto mdzina la kulowa chaka chatsopano. Ndiye kuti mukupereka nsembe ku mafano. Kodi zikumveka izi? Amen. Musayerekeze ngakhale mwana wanu kumgulira kombola. Ndiye kuti mukulowa mu ukwati wa mdierekezi umene Disemba ndi Januwale zikuta zikukwatirana. Kodi zikumveka zimene, zokondedwa? Amen. Amayi ndi abambo, lero mmene tateremu ndiye kuti system za dziko lapansi zachipembedzo zonse tsopano zatengedwa, zikuyamba kuunikidwa lero 1. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Ayamba kuziunika. Satana wayamba kutumiza mphamvu zace kumatchalichi lero pacha pa 1. Kodi zikumveka izi? Amen. Kotero kuti chaka chino tangoyamba kumene lerolochi, malinga ndi kalindala yacha ya Chiyuda, chayambikira iwo amene adagwa mu zipembedzo za mafano zowukira za dziko lapansi. Ameni mpingo. Amen. Mmene musopano zichitochito zosalemekeza Mulungu ziyamba kuchitika kuchokera liti? Lerolo. Ndi kudzodza kwa paderadera kumene kumachitika mkatikati mwa usiku wochoka pa 31 kulowa pa 1 Januwale, kuchokera ku mayenje a mdima kupita kwa ana a Mulungu ku dziko lapansi. Ameni mpingo. Amen. Tamverani, chinthu chimene Mulungu ameneyi amachita ngati chizindikiro chakuti iyeyo ali pa ntchito ndi kulanda chuma kumene kumachitika kuchoka pa 15 December kuzafika pa 5 January, malingana ndi dongosolo la chipembedzo cha Satana. Amakhala ali kulanda chuma ku dziko lapansi kuchipereka ku milungu iwiri imeneyi, imene ndi December ndi January, kuyimira Lucifer komanso Satana che. Kodi mukundimva, azimayi ndi azibambo? Kodi mukundimva izi? Kotero kuti tikunena kufika mmawa uno, ndiye kuti ndalama munthu ku dziko lonse lapansi, theka la ndalama zace watenga mulungu ameneyi. Sizili ndi anthu tikunena pano, zatengedwa, zili ndi mulungu kuti ameneyi. Kodi zikumveka izi? Amen. Amayi ndi abambo, tiye tizitulutse muzikondwerero za dziko lapansi zimene sizitengera kalikonse pamaso pa Mulungu. Ndibwereze kuti ana a Mulungu sitinachiyambe chaka. Ameni. Amen. Ndipo chaka chathu sichidata, sichidathe. Chathachi chatha cha Aroma. Kazikumveka kaya? Amen. Ndiye inu amene munajoyina Chikatolikacho, amene munajoyina chipapasecho, ndi amene chaka chanu mwachiyamba liti? Lero. Koma mwana wa Mulungu chaka chake sichidata, sichinathe. Kuopsa kolowa nawo mzikondwererozi ndikuti kuphulika kwa makombola, kuphulika kwa nyenyezi kumapitanso limodzi ndi ziwanda za chaka chimenecho, kotero kuti akalonga ozunza a chaka chimenechi akhoza kukubatiza nawoni chifukwa cha kujoyina kumene munajoyina nawo mchikondwererochi. Ambuye akutanini? Akuthandizeni. Ameni mpingo. Amen. Amayi ndi abambo, ine ndimati chinthu choyambirira mmawa uno ndichenjeze chinthu chimenechi. Amen. Amen. Amen mpingo. Amen. Ambuye akudaliseni. Tsopano kanthawi yaka mundilole tiphunzire malemba a Mulungu. Amen mpingo. Amen. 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 Amen mpingo. Timangopezapo ziziwiso ziwiri zitatu mochepa kanthawi kamene kangothaka, koma kanthawi kano tsopano, abale, ndiloleni kuti tiphunzire mawu a Mulungu. Ndiye ndaona pali mafoni apa. Nkhani iyi ndi yayitali. Ngati nkotheka kuti mufuna kuzimisa, tiyachere kuyambiranso, bwerani zazimiseni. Koma ngati mukuadalira, ndiye ndikuyambapo. Ameni mpingo. Tiphunzire malemba kuchoka m'buku la Daniel chapter number 5, vesi yake ya namba 24 mpaka na vesi ya namba 25. Daniel chapter number 5. Okondedwa, phunziro limene ndikufuna tiphunzire pamene pa mawu a Mulungu, ndimafuna tiphunzire za chilemba pakati pa usiku. Ameni mpingo. Amen. Tiye tiwerenge mawu amenewo. Daniel chapter number 5, vesi yake ya namba 24 mpaka 25. Daniel chapter 5 verse number 24. Pamenepo nsonga ya dzanja inatumidwa kuchokera pamaso pake, nilembedwa lembalo, ndipo lemba lolembedwalo ndi ili: mene mene tekelo ufarsini. Kumasulira kwake kwa mawu awa ndi uku: Mmene Mulungu anawerenga ufumu wanu nautha. Tekeo, mwayesedwa pa miyeso ni kuperewera mwaperewera. Verse number 28. Peris, ufumu wanu wagawika nuperekedwa kwa Amedi ndi Aperisi. Verse number 29. Pamenepo Belisezara analamulira, ndipo anatsekedwa Daniele chibakuwa ndi unyolo wa golide m'khosi mwake, nalalikira za iye kuti ndiye wolamulira wachitatu mu ufumuwo. Verse number 30. Usiku omwewo Belisezara mfumu ya Akasidi anaphedwa. Amen. Amen. Amayi ndi abambo, masanano ndimati tiphunzire mawu a Mulungu pamutu umene ndawutcha kuti chilemba pakati pa usiku. Amayi ndi abambo, uyu anali Daniele mneneri amene Mulungu adamuyitana kuti akakhale pakati pa mpingo wa Yuda ngati chotengera pakati pa ana a Mulungu mnyengo imeneyi. Buku tikuwerenga ndi la Daniele limene timapezamo nkhani za ulosi koma zolankhulidwa ndi mkulu ameneyi otchedwa Daniel. Apa, okondedwa, tafika pachimake penipeni pa kuona masomphenya amene munthu ameneyi otchedwa Daniele anaona. Mawu amene tikuwerenga ndi nkhani imene imakhala yovuta kuimvesesa komanso yochitisa chidwi, imene timamva kuti dzanja lidalemba pa khoma, koma panali pakati pa usiku. Ameni, mpingo. Amen. Amayi ndi abambo, ndimafuna ndinene kuti tifune tisafune, koma tsopano ulendowu tafika pakati pa usiku. Posachedwa atambala ayamba kulira ndipo nyenyezi zakummawa zioneka kuti Yesu Khristu abwere atenge mpingo wake. Koma panopa, okondedwa, tiye tilione dzanja limene likulemba kuweruza zipembedzo za ku dziko lapansi, kuweruza maiko, kuweruza maulamuliro, chifukwa ndi nthawi ya Mulungu kuti adzionetsere pakati pa dziko lapansi kuti iyeyo ndiye wamkulu kuposa akulu a dziko lapansi. Ameni, mpingo. Amen. Baibulo latiuza kuti dzanja limene lidalemba pa khoma. Verse number 24, mbale, werenga. Verse number 24. Pamenepo nsonga ya dzanja inatumidwa kuchokera pamaso pake, nilembedwa lembali. Amen. Chimene chidachitika mu chapter chimenechi, mukayambira verse number 1, mupeza kuti mfumu Belisaza imene inali yolamulira m'masiku amenewa, mkulu ameneyi akuoneka ngati kuti anali mzukulu wa Nebukadineza. Maso ake adaona chiweruzo cha Mulungu chikuchita ndi agogo ake, koma atalowa pa ufumu sadachiyese chabwino kupembeza Mulungu wakumwamba, koma kupitirira kuchitira chipongwe Mulungu wakumwamba. Wokondedwa, pa nkhaniyi chinthu choyamba tikupeza kuti Mulungu sanyozekayi. Angakhale anthu titazitama ndi kuganiza kuti nzeru zathu ndi zapamwamba, koma Mulungu sanyozeka. Okondedwa, tiye titenge moyo wathu ndi kuyang'ana ndi chidwi pa Mulungu kuti iyeyo ndiye wamphamvu kuposa zolengedwa zonse. Tamverani, mfumu imeneyi idayitanisa phwando, phwando losausa, chifukwa adayitana azimayi ang'ono ndi akulu kupita kukapanga nawo phwando. Baibulo likuti phwando lili pakati adaona kadzanja kakulemba pacha pakhoma. Ndiye ine mmawa uno ndikufuna ndichite ndi mawu olembedwa pakhomapo. Tiyambe ndi mawu oyamba. Mawu oyamba amene adalembedwa pamenepa amatchedwa kuti mene mene. Ameni mpingo. Amen. Mawu amenewa ndi mawu amene akufunika kuti titanthauzire limodzi malingana ndi zolembera ndi zotanthauzira za lemba limeneli. Mawu okhawa ongoti mene mene, liwu lililonse linkatanthauza ndalama, koma kuyamba ndi yaying'ono. Kodi zikumveka izi? Amen. Mawu akuti mene mene, poyambirira mawu aliwonse amatanthauza ndalama, koma kuyamba ndi yacha ndi yaying'ono. Mwa njira ina, akuyamba ndi kuchotsa, kuyamba ndi kuchepetsa pakawerengedwe. Inali nkhani yosausa kwambiri kuyitanthauzira, chifukwa anthu ambiri ochuluka anzeru a mu ufumu wa Nebukadineza, wa Belisazara wa ku Babulo, adakanika kutanthauzira malembawa mpaka pamene amakayitana Daniele kuti abwere adzatanthauzire cholembedwa pa khomacho. Amen. Amen. Daniel adati, "Mene, Mulungu wawerenga ufumu wanu." Kodi zikumveka izi? Wawerenga ufumu wanu nauta nautha. Ameni mpingo. Amen. Potanthauzira Daniele akunena kuti Mulungu wauwerenga ufumu wanu nautani? Nautha. Mwa njira ina, inuyo mfumu Belisazara, Mulungu wakusanthulani kuyambira koyamba mpaka pomalizira. Mwa njira ina, inu mfumu Belisazara mwatha, chifukwa iyeyo Mulungu wawerenga ufumu wanu. Tamverani, anali Mulungu pakati pa mafumu owukira Mulungu amene sadafuna chifuniro cha Mulungu kuti chichitike. Ndi zofananafanana ndi nyengo imene tikukhala lero, pamene tili ndi mafumu olamulira a dziko lapansi amene safuna kugonjera ku chilamulo chanda cha Mulungu. Tamverani, usiku uno Yehova dzanja likulemba kunena kuti cha wauwerenga ufumu wanu nauta nautha. Ndilengeze pano kuti mwina tingamapuse ku dziko lapansi ndi kuganiza kuti zinthu zili chimozimozi. Yehova wawerenga ufumu wa dziko lapansi, koma wautaniso? Wautha, kotero kuti palibe chimene maboma a dziko lapansi angapange kuti chingalepherese ana a Mulungu kupita kukalowa kumwamba. Sitikuyimitsidwa, is unstoppable. Tikupita kwathu. Chifukwa chani? Satana umve, Mulungu wauwerenga ufumu ndipo wauta wautha, watheka basi. Wokondedwa, maiko hakusonkhanisa zida, hakusonkhanisa zipangizo, abweresa matenda achina korona ndi anzawo. Posachedwa pompa tikulowa mu nkhondo ya Third World War chaka chamawachi. Tamverani, zonsezi ngakhale zikusonkhana, koma ine ndabwera ndi mawu, okondedwa, kwa inu ana Mulungu. Mudziwe kuti ufumu uwu Yehova wauwerenga ndipo wauta wautha. Kodi zikumveka izi? Amayi ndi abambo, chimve chipembedzo cha dziko lapansi, limve boma, usiku uno Mulungu akulemba kuutha ufumu wa dziko lapansi. Yehova ntchito yake ndi kuwerenga maufumu, kwawerenga. Kodi zikumveka izi? Ngati Malawi ukuganiza kuti pokakamiza anthu kubayidwa zikuthandiza, usiku uno Yehova wamuwerenga nda Malawi. Kodi zikumveka zimenezi? Mvula iliku, tili ndi Mulungu owerenga maufumu. Subsidy ali chikhalire nkhokwe, fetereza ali chikhalire waulere, mvula iliku, tili ndi Mulungu owerenga maufumu. Wokondedwa, anthu amene tikukondabe dziko lapansi natiganiza kuti tipindula mdziko, tikulimbana ndi chinthu chokuti Mulungu wachiwerenga ndipo wachitha. Chilibenso ntchito. Kodi zikumveka izi? Ngakhale UN ikusonkhanitsa achina Bill Gates, achina ndani olemera, akusonkhanitsa ndalama zawo pamodzi, koma uthenga wa masanano ndi wakuti Mulungu wawerenga ndipo wautani ufumuwo? Wautha, wautha ufumu umenewu. Mukauzani, kaya muzisintha nduna tsiku ndi tsiku, kaya muzisintha ma inspector general tsiku ndi tsiku, kaya musintha apolisi daily, kaya musintha army daily, kaya musintha chipani daily, koma dzanja lalemba usiku uno, Yehova wauwerenga Malawi. Ali pa ulendo, sazakhalanso Malawi wakale. Zinthu zikupita kwawo. Yehova ndiye wowerenga maufumu. Bapusisanani ndikumasonkhanisa zinthu, ma meeting, kuti mupanikize mpingo wa Mulungu, ana a Mulungu akhale pa chiopsezo. Simutiopseza, chifukwa Mulungu wathu walemba pa khoma, wautha ufumu umenewu, ulibenso kokhala. Kodi zikumveka izi? Choti uchite, mwana wa Mulungu, ncha ingobwera kwa Yesu, chifukwa iyeyo ndi amene akuwerenga macha maufumu aku dziko lapansi. Ameni mpingo. Analipo Kamuzu, anamuwerenga, kumuwerenga, kumuwerenga, mmene timafika 1992 anali akumaliza Mulungu kuwerenga ulamuliro wa Kamuzu. 93 zasausa zinthu. Kantumbuka kachabechabe kanangobwera, afodi victory, zala zache zinga Kamuzu chadodolido kugwa pamodzi ndi nzache Bakili, adagwetsa popanda chida. Chifukwa chani? Ndi ntchito ya Mulungu kuwerenga macha maufumu, ndipo amawatha, palibe amene angayime. Tamvera ano, okondedwa, adabwera Bakili nayenda mdziko limeneli, nanena, nalalikira, naphunzitsa, nanena kuti koma yellow kumpoto, yellow kummawa, yellow, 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 yellow. Tamverani, ntchito ya Yehova ndi kuwerenga maufumu. Adauwerenga popanda chochita, kupomponezeka, adakanika kupereka chipani kwa nzaka achipani. Ali kuti UDF lero? Ntchito ya Mulungu ndi kuwerenga maufumu, amatha popanda chochita. Okondedwa, kuti zikumveka izi? Lero tikulephera achawa kubwezeresa UDF, zatikanika, chifukwa Yehova ndiye wowerenga maufumu. Akawerenga amawatha, palibe munthu amene angayime. Ana a Mulungu, dziwani kuti mkati mwa zaka izi Mulungu akuwerenga cha maufumu, ndipo inu ana a Mulungu ndinu special mu ufumu umene muli ku high table ngati Daniel, kuti mukanene chilemba, mukalitanthauzire dziko lapansi chimene dziko likulephera kuchita kuchiona. Ali kuti Daniel masana wano? Awerenge mene mene, chifukwa dziko lapombonezeka. Nkhale Chakwera akusowa kolowa. Akadauka Daniel awerenge nchani chikulepheresa mvula. Akadafunika Daniel abwere anene nchani chagwesa economy. Tikufuna Daniel auke anene nchani chikulephera kuyimitsa korona ku dziko lapansi. Yehova ndiye wowerenga maufumu, akuwerenga, sali chetayi. Tili ndi Mulungu wodziwa kuwerenga maufumu, akukuwerenga. Bapangani ma meeting yanu wofuna kupanikizana a Mulungu, bapangani ma meeting yanu wofuna kuthesa mpingo wa Mulungu ku dziko lapansi, koma Mulungu akuta akuwerenga, ndi kaswiri, amadziwa kuwerenga maufumu. Kodi sadabwere Bingu hadiku pa zifukwa zosakwanira bwino? Tidangomva kuti mnyamata wauma, ntchito yake ya Mulungu ndi kuwerenga maufumu. Ameni mpingo. Amen. Amayi ali ku masiku 2 ali kuti amayi atatimangira nyumba monsemu, mpaka amayi anga akugona nyumba yomweyo. Kodi zikumveka izi? Ali kuti? Ntchito ya Yehova ndi kukhazula macha maufumu, kuwawerenga popanda zifukwa zokwanira. Amayi adaluza, chifukwa Mulungu ndi wowerenga cha maufumu. Kodi zikumveka izi? Ali kuti Pita popanda zifukwa zokwanira? Adala kwa chani mnyamata? Adala kwa cha? Palibe chimene mungandiuze kuti Peter adalakwisa chakuti poyendesa boma, chifukwa zimene inu munkanena kuti Peter adalakwa ndi zimene leronso uyu akutaniso, akulakwanso. Palibe amene angamange dziko ili, okondedwa. Likupita, Mulungu aliwerenga limene ndi ulendo okagwa. Malawi akupita kokagwa, sadzaukanso. Dziko silidzaukanso, likutha dziko lapansi, likutha dziko lapansi. Tayesera, okondedwa, kuti tikalimange dziko limeneli pousa mabungwe OAU, African chakuti chakuti. Lili kuti dziko, okondedwa? Likutha dziko lapansi. UN yayesera kuyika mabungwe ngati WFP woyang'anira za njala. Kodi ikutheka njala kuyiletsa? Walemba pa khoma, likutha dziko lapansi. Kodi zikumveka izi? Amen. Sadachipeze kodi aChilima ndi aChakwera? Sadalipeze dzikolo, sadatole ulere, sadatole. Lili kuli lero dziko? Akulitha, akulitha, lagwera pa khosi. Anyamata ali kakalakakala kuthamanga uku ndi uku, zikuakanika. Chifukwa chani? Dzanja lalemba. Mulungu ntchito yake ndi kutha maufumu. Angakhale mukadakatenga Obama abwere pa Malawi, sizitheka, chifukwa Mulungu ntchito yake ndi kuthama cha maufumu, amawerenga maufumu. Amayi ndi abambo, musataye mtima. Mulungu akuliwerenga dziko ili. Nkhanza zonse zimene Satana akutuma anthu a dziko lapansi kuti achitirana a Mulungu, musataye mtima. Mulungu ntchito yache ndi kuwerenga macha maufumu. Ameni, mpingo. Amen. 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 Ameni. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Tiye, mbale wanga, werenganso vesi lomwe lija tapita naye mene. Tekeo, mwayesedwa pa miyeso ni kuperewera mwaperewera. Ameni, mpingo. Amen. Ndibwerere pomwepo pamene tamverani. Adayenera kuwerenga momachotsapo, chifukwa chakuti masomphenya awa, Daniele mmene akutanthauzira chilembo, akutanthauzira mkati mwa zaka 70 za ukapolo wa Yuda ku Babulo. Kodi mukundimva? Ndipo mmene amaona masomphenyawa nkuti zaka 68 pa zaka 70 po 68 zitata, zitatsala zaka zinga? Amayi ndi abambo, mverani, sikale ayi, tikuchosa. Yesu akubwera posachedwa. Kodi zikumveka izi? Amen. Ukapolo wana Mulungu kupita kokata kokatha. Mmene Mulungu amayimirira ndikumuuza Daniel, tanthauzira chilembo, kunali kunazala zaka 2 kuti ukapolo uta uthe. Sindikudziwa kuti dzikoli lasala zaka zingati kuti ukapolo wana Mulungu ku dziko lapansi uthe. Posachedwa Yesu akuta akubwera, ndipo tifika kwathu. Pakufunika inu ndine tikhalebe pamaso pa Mulungu, tikhalebe pamaso pa Mulungu, chifukwa posachedwa dongosolo la nthawi ya pansi pano likutha. Zinali choncho pa maufumu a Chiyuda, zaka 70 zinali zikupita kokatha za ukapolo, ndi pamene tsopano Mulungu amabwera kudzawerenga, koma mochosera kuti mene mene. Kodi zikumveka izi? Sindikudziwa kuti inuyo masiku anu achikondwerero asala angati. Ameni, mpingo. Masiku okhala ku dziko lapansi ndi angati? Chifukwa Yesu wasala pang'ono kuta kubwera posachedwa. Amayi ndi abambo, tisataye mtima ndi mbiri za second wave, mbiri za third wave, mbiri zakatemera ayi. Mene pakhoma palembedwa, tikuchotsera. Zimachitika izi, okondedwa, kutasala zaka zinga kuti ukapolo utani? Ndikutheka kuti pamene dziko likupanga mapulani ozunzana a Mulungu kupyolera mu COVID, mwina tasala ndi zaka zingati zokha kuti ukapolo uta uthe? Tasala pang'ono, ukapolo tikukwangula. Mugwira fuwa la moto, muzunzana nokhanokha, mubayana pachibale. Ayuda asala pang'ono kupita kwawo posachedwa. Tipita posachedwa, tikusiyirani akatemeranuwo. Yesu akubwera kuzatitenga. Chifukwa chalemba chala pakhoma. Musatayika, amayi ndi abambo, bwerani kwa Yesu posachedwa. Tikuta tikunyamuka chifukwa usiku uno Mulungu akufuna kulemba pa dzanja. Ameni, mpingo. Amen. Ameni. Amen. Kodi zikumveka izi? Amen. Amayi ndi abambo, inu ndi ine taponda m'masiku ota omaliza. Monga taona kale kuti mmene akuyimira kuchotsapo, ndiye kuti inu ndi ine tili mu nyengo yochotsera. Ameni, mpingo. Amen. Kodi zikumveka izi? Amen. Tili mu nyengo yota kotero kuti uthenga upite ku mpingo dziko lonse lapansi. Tisadandaule ayi, tili mu nyengo yota tikuchotsera. Posachedwa Yesu akuta akubwera kudzatenga mpingo. Chifukwa chani, okondedwa? Tikungosoleka Danieli atanthauzire chilembo. Ndambe tikumfuna liti? Tikumfuna lero. Ameni, mpingo. Amen. Kuti tili limodzi pano? Amen. Ameni. Amen. Ameni, mpingo. Amen. Tamverani, mawu achiwiri analionena kuti tekelo. Kodi zikumveka eti? Ndiye tekelo ndi liwu limene linalembedwa koma kamodzi basi. Ndiye werenga, m'bale wanga. Tekeo, mwayesedwa pa miyeso, nimupereka mwaperewera. Ameni, mpingo. Amen. Linalembedwa kamodzi tekelo chifukwa liwiri silinkapita ku dziko lonse, koma linkapita kwa mtsogoleri. Ameni, mpingo. Amen. Kodi zikumveka eti? Amen. Liwiri linkapita kwa nda kwa mtsogoleri. Ndiye ndikufuna ndilankhule ndi atsogoleri amabungwe ku dziko lapansi, ama organization ku dziko lapansi. Kodi zikumveka izi? Amen. Amene mukusonkhana ku misonkhano ya UN nikuganiza kuti muphinja mpingo wacha wa Mulungu, phinjani, koma pa inu pali tekelo. Ameni, mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? Tiyeni, okondedwa, tilione liwu limene liwu lakuti tekelo limatanthauza kuti sikelo. Mwa njira ina, makonsonati ake akawerengedwe amalola kuwerenga kuti mwayesedwa pa muyezo. Mawu akuti tekelo amatanthauza kuti mwayesedwa pacha pa muyezo, nimupezeka mwaperewera. Ndikudabwa kuti mpingo wa Mulungu ukutsata atsogoleri matekero oyesedwa napezeka ota. Tiyentisiye kutsata atsogoleri chifukwa tekero ndi akuti ayesedwa atsogoleriwo apezeka ota sakuchita qualify pa muyezo ya Mulungu. Musatsatire. Kaya mukumva? Kaya tikunena atsogoleri, kandi president wa dziko, kandi president wa chipani, kandi president wa mpingo, okondedwa, sakuchita qualify kuti angatsatiridwe. Pa iwowo ndi tekero. Chifukwa chani? Ayesedwa apezeka ota operewera. Chifukwa chani, okondedwa? Tilibe muyezo wina woyezera utsogoleri koma mawu a Mulungu. Kodi zikumveka, eh? Tikangoyeza ndi mawu a Mulungu, ndiye tikapeza kuti chaperewera, olochita makhala kuti chili ndi likulu ku America, koma ndi tekero, chayesedwa chapezeka chota choperewera. Kodi zikumveka? Amen. Ngakhale chibungwecho, chichali chicho chitamatumiza mapulado pa chaka chilichonse oti akhristu muzayendere, koma ngati chalembedwa tekero, chayesedwa chapezeka chota choperewera. Ine sindidzakhala mutsogoleri woperewera umene wayezedwa ndi mawu a Mulungu. Kodi zikumveka izi? Amen. Amayi ndi abambo, muli kuti akhristu? Tengani muyezo tekero, tiyeni kulikulu la chipembedzo chathu, tikata tikayeze. Akakapezeka opambana pa miyezo, umenewo ndiye mpingo wakuti ife tikhalepo. Ameni, mpingo. Amen. Kodi amabatizana mota? Tekero. Muyezo ulendo nawo kuti komweko tikayeze ndondomeko zacha zakubatizo. Tikakauyeza ndikupeza kuti ukuperewera ndi miyezo ya Baibulo ili, tulukani mmenemo, anthu anga, chifukwa ndi tekero, wayesedwa, wapezeka wota operewera. Tisamangoyenda, amayi ndi abambo. Mulungu watipasa tekero masana wano. Ndi mpingo uti umene unyamule tekero kupita kukayeza cha machalichi, kukayeza mautsogoleri? Koma tayeza ndi cha ndi Baibulo. Tikapeza akuperewera, waperewera utsogoleriwo. Ameni mpingo. Amen. Ameni mpingo. Amen. Ife choyezera chathu ndi mawu a Mulungu. Tamverani, udayenera kutha ufumu umenewu. Chifukwa chake Daniel anati kwa Belisazara, "Mwayesedwa pa mulingo, nimupezeka wota operewera." Amayi ndi abambo, ine sindikuiona UN pansi pa Secretary General amene alipo lero akupambana pa muyezo uwu. Ndi tekero, wayesedwa ndi mawu a Mulungu, ndampeza wota, kotero kuti sindingamugonjere. Ameni mpingo. Tamverani, angakhale abwere kwa inu atsogoleri achina Belisazara, ikani tekero. Kodi sikumveka? Mwayeze zimene akunenazo, zikapezeka kuti zikupambana pa muyezo wa mawu a Mulungu, ife tilowe kuti tipange ziti. Koma ngati maski abwera ku dziko lapansi, ine ndigonekepo cha tekero. Ameni mpingo. Amen. Kodi zikumveka izi? Amen. Ameni mpingo. Amen. Akapanga zakudya m'mashopu, muyezo wanga wa ine ndigonekepo cha Bible, tekero, ayesedwe. Akapezeka oti sakuchita qualify ndi mawu a Mulungu awo, ine chakudya chimenecho sindikudya, ndatulukamo. Amen. Ameni mpingo. Amen. Chifukwa chani, okondedwa? Muyezo wathu wa ife ndi mawu a Mulungu awa. Daniel akuti, "Tekero, mwayesedwa, mwapezeka wota operewera." Kodi zikumveka zimenezi? Kotero kuti tikubwera konko, sinu mukuti ndi anzeru, koma ife pano pa Hillview tikupita kuti tikukayesa cha, koma tikayeza ndi cha, tikakupeza operewera, tatuluka chalichi chakocho, sitilowanso, chifukwa ife muyezo wathu ndi mawu a Mulungu. Kodi zikumveka izi? Amen. Tekero, mwayesedwa, mwapezeka wota. Kodi tikumayeza? Ambiri a ife, okondedwa, tikudya zakudya zosata zosayeza. Chikhalire nicho Mulungu anatipasa laboratory yoyezera zakudya, imene ndi mawu a Mulungu, laboratory yoyezera zodzola ndi mawu a Mulungu. Kodi zikumveka izi? Amen. Laboratory yoyezera zovala ndi mawu a Mulungu. Kodi zikumveka izi? Amen. Chifukwa cha ichi, lero ndikamapita mu shopu, ndikumakhala kuti dzanja lili pacha pakhoma, tekero, ndilowa mu shopu, ndichiyeze chovalachi ndi mawacha. Chikapezeka choperewera, olo chidule, olo chikongole, ine chovala chimenecho sindita sindivala. Ndipo musatani, okondedwa, musavale ayi. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Muchiyeze, koma ndi mawu a Mulungu. Kodi tikudya zoyezedwa? Daniel akuti, "Mwayesedwa ndipo mwapezeka wota operewera." Ameni mpingo. Amen. Musadabwe, okondedwa, pa nyengo imene, okondedwa, tili ndi mipingo yambiri ku dziko lapansi, matchalichi ambiri pa dziko lapansi. Miyezo yathu ndi uthenga wa angelo atatu. Ameni mpingo. Amen. Ngati mukufuna kumuyeza Seventh Day, muyezeni ndi uthenga wa angelo anga. Kodi alipompo? Ukampeza operewera, tekero, alembedwe pamene mwayezedwa, mwapezeka ota Operewera. Chifukwa miyezo yathu ndi uthenga wa angelo anga atatu. Tausiya kuti uli pati? Wokondedwa, ndikuliona dzanja likulemba tekelo, mwayesedwa ku uthenga wa angelo atatu, mwapezeka wota woperewera. Nkhani yosausa, ndi nkhani yosausa okondedwa. Miyezo yathu ndi uthenga wa angelo atatu ukuyenda bwa? Kodi tidakali pompo kapena tatuluka? Ngati tili pompo, tilimbe mtima, chifukwa tikuchosera zakazi. Posachedwa Yesu akuta, ndipo mpingo umene ukupita straight wakuti wakumwamba kukakumana ndi Ambuye. Koma miyezo yathu ya ife ndi mawu a Mulungu. Kodi tikuyezedwa mota? Ndipo kodi Mulungu akukwanirisa zolinga zake pakati pa mpingo, kapena mpingo watayika pa miyezo? Tamverani okondedwa, dzanja likulemba pa khoma likuti mmene mmene tekeo. Ameni mpingo. Amen. Belisazara anayesedwa napezeka operewera, ndipo ndikudziwa kuti tili ndi Abelisazara ambiri mnyengo ino amene pa moyo wawo palengedwa tekero, ayesedwa, apezeka ota operewera. Ameni mpingo. Amen. Tsiku limenelo ndidapita ku chalichi, machalichi a anthu, pamene ndimasakasaka chipulumutso. Amen. Amen. Ndiye nditakafika ku chalichi chimenechi, ndakapeza kuti kutsogolo kwakhala profeti, mkazi ache ali pamenepo. Mkaziyu atakhala, ndiye kuti chovala chake chimayambira 3 inches mabondo kupita uko, konseku kunalibe chilichonse. Tikunena mkazi wa mtsogoleri. Tamverani, nditatukula maso ndinayamba kuona zonyezimira zimene anakulunga nazo mu tsitsi lache, ziboliboli, zilengwa, zilekwani zochokera kwa Satana zimene adapachika mcha mmutu mwake. Wokondedwa, tamverani, ine ndidayika muyezo. Kodi si mvula imene? Ndidayika muyezo, ndidapeza kuti pali kuperewera pamaso pacha pa Mulungu. Mayi ndi abambo, tiye tioneseseni kuti pamene tikupembeza Ambuye, tekero akhalepo, pakhale miyezo, ndipo tikazipeza zoperewera ife tibwerere kwa Ambuye. Ameni mpingo. Amen. Amayi ndi abambo, mundilole kuti chimenechi chikhale chimaliziro cha phunziro langa, chigawo choyamba cha mmawa uno. Ameni mpingo. Amen. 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 Kodi mwayika tekero? Ndapangira mvulayi. Ayi, tithokoze amayi ndi abambo.